Nabiullah Muhammad kata adabi bertanpa sebut Nabi Muhammad tak ada mulut tanpa puji Nabi Muhammad maulaya sallu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalar rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Arsalar rasulahu basiran wa nadhira. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anbiya'i wal mursalin sayyidul imami kulli imami alladzi la nabiyya ba'dah alladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dzikrul anbiya'i minal ibadati wa dzikrus sholihin kafaratun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa gidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. Marilah kita senantiasa memanjatkan puja-puji dan syukur kita yang mendalam kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang penuh berkah, di majlis manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala, di dalam taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan amal ibadah yang kita kerjakan yang penuh dengan kekurangan ini disempurnakan oleh Allah dan diterima serta diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Sari Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, dan juga orang-orang yang istiqamah mengikuti ajaran baginda Rasulullah dari dahulu sekarang sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Para muhibbin jamaah rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita kembali mengambil berkah, menambah daripada perkumpulan kita ini dengan memperingati pembacaan manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala, yaitu manaqib Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan dengan berkat kita sering kali mendengarkan daripada pembacaan manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya bermula nabi itu lebih utama bagi orang mukmin, bagi orang-orang mukmin, baik mukmin laki-laki maupun mukmin perempuan, daripada diri mereka sendiri.
dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Jadi kita wajib mencintai para anbiya, para rasul, wabil khusus mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaan kita terhadap diri kita, terhadap kedua orang tua kita, terhadap anak-anak kita, dan terhadap harta kita maupun seluruh manusia yang berada di alam dunia ini. Maka Nabi kita lebih kita utamakan, dan mencintai keluarga beliau pun lebih kita utamakan daripada mencintai diri kita sendiri dan mencintai daripada seluruh umat manusia. Karena tidak akan sempurna iman kita kalau kita tidak mencintai Rasulullah dan keluarga Rasulullah lebih daripada kita mencintai diri kita, kedua orang tua kita, anak-anak kita maupun harta kita dan seluruh umat manusia. Maka Nabi dan keluarga Nabi lebih kita utamakan. Kita cinta kepada diri kita, dan kita cinta kepada kedua orang tua kita, dan kita cinta kepada anak-anak kita. Tapi kecintaan kita kepada mereka jangan sampai melebihi kecintaan kita kepada baginda Rasulullah dan juga kepada keluarga baginda Rasulullah. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah atas junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah bersabda sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula sungguh aku diberi Allah Ta'ala cinta kepada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Mudah-mudahan berkat kita tadi membaca syair memuji kemuliaan daripada Ummina Khadijah, mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita sudah berada di bulan Rabiul Awal, bulan kelahirannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bin Abi Quhafah, beliau pernah berkata di dalam kitab Ni'matul Kubra karangan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala rahmatullah alaih. Ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, man anfaqa dirhaman, barang siapa yang berimpak atau bersedekah satu dirham. Dirham ini duit zaman bahari haji, duit emas di zaman dahulu, di zaman Nabi. Duit emas kita wah ini kada lagi mau lah, kada lagi duit emas kali mencari, kecuali baulah bertambah bian duit emas. Ada bisa emas 50 gram tanpa ulah duit. Barang siapa ujar Rasulullah yang baik ya ujar Sina Abu Bakar As-Siddiq bin Abi Quhafah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ujar Sidin, barang siapa yang bersedekah satu dirham ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk pembacaan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tu bersedekah ujar Sina Abu Bakar Siddiq satu dirham untuk memperingati kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqim bil jannati, adalah ujar Sidin bakawan lawan aku di dalam surga. Siapa nang kada hendak masuk surga pian? Di dunia ni aja kita lah bila hidup lapang,
hati tenang, bahagia, duit banyak, bini bungas, mana langkar, laki tampan, mana gagah, anak pasian, bini pasian, laki pasian. Gembira kada pian? Gembira kada ibu-ibu? Laki pian gagah, mana taat lawan Allah Ta'ala, sayang lawan pian. Gembira kada pian? Tentunya kita gembira. Bini taat lawan laki, anak taat lawan kuitan, rasa di surga hidup. Rasa di surga. Tapi surga yang paling tinggi di dunia adalah kita mengenal Allah Ta'ala dan mengenal Rasulnya. Pinandu lawan Allah Ta'ala, pinandu lawan diri. Bila kita kada pinandu lawan Allah Ta'ala, kada pinandu lawan diri kita yang sebenar-benar diri kita, nah itu bahagia tikas di dunia aja, di akhirat dan kubur disiksa oleh Allah Ta'ala. Nabi diutus ke alam dunia semata-mata untuk menyempurnakan akhlak manusia, supaya kita ini bertuhan Allah, jangan menyembah selain kepada Allah Ta'ala. Nangaran Allah Ta'ala itu wujudnya wujud hakiki, kemudian tidak ada permulaannya, tidak ada kesudahannya. Dan Allah Ta'ala ini bukan jirim, kada bajasad, bukan jisim, dan bukan irdun, tidak berubah-ubah zat Allah Ta'ala. Dan zat Allah Ta'ala tidak berpindah-pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Mustahil zat Allah Ta'ala seperti yang demikian itu. Mustahil. Amunnya sama berarti lain Allah Ta'ala, berarti si din kada sugih. Nengaran sugih ini mesti belainan pada nang diciptakannya itu barang yang baharu. Pinandu lawan Rasulullah, Nabi kita Muhammad diciptakan daripada nur zatnya Allah Ta'ala. Nah, hakikat daripada nur zatnya Allah Ta'ala, hakikat daripada nur Muhammad, hanya Allah Ta'ala yang mengetahuinya. Diri kita, alam dan isinya, Nabi Adam, seluruh para anbiya, dan alam serta isinya ini termasuk surga dan neraka, para malaikat, Lauh Mahfuz, kursi dan sebagainya dijadikan daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gitu, nah hakikat diri kita tuh pian nur Muhammad tadi. Umaja ulun aja pambanjuran rasa kada cocok ngaran Nur Muhammad, kada tahu pambanjuran lain, pambanjuran kan nampak itikan kan sama daripada Nur Nabi Muhammad. Nang berdagang kan, nang bertani kan, itu jasad kita, roh kita bernama Nur Muhammad. Rasa kada ini aku aja memakai Nur Muhammad. Kalau pindah katulahan, siapa madahan katulahan, Nabi menyuruh kita. Ujar Allah Ta'ala berfirman di dalam hadis qudsi, inni alaitu wa jalali. Ujar Allah Ta'ala, sesungguhnya aku bersumpah demi kebesaranku, demi keagunganku, la adkhulan nara, tidak akan masuk ke dalam neraka, manismuhu, orang yang bernama Ahmad atau Muhammad. Orang nang bangaran Ahmad atau Muhammad tidak akan dimakan oleh api neraka. Itu ujar Allah Ta'ala bersumpah di dalam hadis qudsi, hadis yang langsung kepada Nabi. Firman Allah Ta'ala langsung kepada Nabi, tidak melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. Nah, jadi jangan takutan pian bahakikat.
Aku jah kada hendak jah hakikat Nabi Muhammad itu ketinggian. Nya ilmu itu kada tinggi kada rendah, semuanya sama ilmu Allah Ta'ala. Amun kita kada mengenal diri, kada memakai ilmu ini ilmu yang dipakai oleh para sahabat Nabi, para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai wayah ini. Sayyidina Jabir pernah bertanya lawan Nabi, apa yang mula-mula diciptakan Allah Ta'ala sebelum Allah Ta'ala menciptakan dunia ini? Ujar Rasulullah, nang mula-mula dijadikan Allah Ta'ala adalah nur Nabi engkau, itu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pian nang wajib kita cintai adalah Nabi kita Muhammad dan keluarga baginda Nabi Muhammad, dan kita wajib juga mencintai Ummina Khadijatul Kubra radhiyallahu taala anha. Dan adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau dikenal dengan gelar Al-Amin. Apa Al-Amin? Orang yang dapat dipercaya. Karena beliau bersifat sidik, artinya benar. Yang kedua, amanah, artinya kepercayaan. Mustahil, kadzab, artinya dusta. Jadi orang mukmin, orang beriman wajib memiliki sifat Nabi sidik, amanah, tablik, patonah. Maka pian orang itulah ujar Nabi nih minta ridha ulun. Ujar Rasulullah, la yadkhulul jannata, ujar Nabi tidak akan masuk surga. La yadkhulul jannata namamun, orang tu tidak akan masuk surga. Orang nang apa? Orang nang katujuh namimah itu apa? Adu domba lah. Adu domba ini termasuk berdusta. Tidak akan masuk surga je Nabi. Orang nang katujuh menyebarkan fitnah atau adu domba. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Tidak akan masuk surga orang nang katujuh menyebarkan fitnah atau adu domba. Namimah ngarannya adu domba, namamun adu domba. Orang tadi si A lawan si B bakawan akrab. Bakawan akrab. Karena si Din tadi hasad lawan si A lawan si B tadi sakit hati. Orang tadi bakawan akrab aja. Sakit hati melihat orang kawan akrab tadi. Lalu berpikirnya kayak apa orang tadi supaya bakalahian. Nah, ini ngarannya adu domba, dan ini dicela oleh agama kita dan dimurkai Allah Ta'ala. Dan ini bukan sifat Rasulullah. Sifat namimah adalah sifatnya daripada iblis laknatullah. Sifat fitnah sifat daripada iblis laknatullah. Sifat berdusta adalah juga sifat iblis laknatullah. Maka kita berdoa kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan dijauhkan daripada sifat yang demikian itu, karena itu sifat yang dicela, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi, laisa minni dzu hasadin, bukanlah termasuk golonganku, bukanlah termasuk sunnahku je Nabi, bukan termasuk gawianku orang nang suka mendengki. Dengki itu kada nyaman hati buai orang lain dapat nikmat. Ada sifat Ummina Khadijah ini bila melihat keluarga dapat nikmat gembira sidin, karena beliau mewarisi sifat Nabi. Rasulullah itu bila kawan dapat nikmat gembira sidin. Tungannya sifat gibtah boleh aja pian. Misalnya ulun ini misalnya lah dapat nikmat, kawan nukar motor ban 4 misalnya, kawan tolak haji, ujar ulun mudahan bebuhan keluarga tinggi dan dua luar nih, bebuhan sungai pembunuhan di jual kawan nukar motor berdataan. Itu ngarannya ngapa menginginkan nikmat itu dapat juga orang lain. Ada yang ini kada ya Allah
melihat orang nukar kipas angin sakit kepala. Hanya orang nukari waktu kipas angin sakit kepala, turun pada rumah bebebet kepala. Hujan nang bini kenapa abahnya bebebet kepala, sakit kepala kumanya tuh nukar obat pada Pak Haji Abdul Hamid tuh banyak obat sakit kepala, budrik, paramek, menhandak lakas ampih timik racun tikus. Nang apa babahnya pian sakit kepala, aku manyai kada tahan tuh jiran kita sebelah nukar kipas angin pulang, nah hanya nang gona nang babanyung itu. Napa jalan bini nukar juga kita banyak duitnya kada ada jalan laki berhutang mengaridit makin sakit kepala. Hujan nang laki dah manyai kita tulakan dah, kita upahakan aja tuh lawan nang si anu tuh nya bisa melupah. Inya dengkini pian kada puas amun kada mati. Siapa nang bersifat dengking ini? Abu Jahal memarina Nabi, Abu Lahab memarina Nabi juga, memarina ujud, tapi kada dapat nur, kada dapat hidayah dari Allah, kada dapat taufik dari Allah Ta'ala, memusuhi lawan Rasulullah. Jadi mulai bahari dah kebaikan ni mesti ada nang mengganggu. Jadi kita umat Islam ni wajib sabar terhadap ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujian Nabi al-hasadu yaqulul apa? Al-hasadu bermula hasad itu memakan amal ibadah, amal kebaikan seperti api memakan kayu yang kering. Hasad nih. Jadi hasadnya jangan diheragu pian. Jangan maharagu penyakit hasad. Kayak apa caranya supaya ampi hasad? Nah, wajib kita menuntut ilmunya. Kamana menuntut? Tentunya lawan orang nang berilmu. Dan wajib kita mengetahui bahwasanya hasad itu dimurkai Allah, dimarahi Allah Ta'ala. Maka lakas-lakas kita taubat daripada dosa hasad, lakas berbalik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu adalah yang dimurkai Allah Ta'ala. Nah itu ngarannya kembali ngarannya. Nah supaya selamat daripada hasad tadi kita banyak-banyak bersalawat lawan Nabi, baca istighfar, kemudian menghakikatkan diri bahwasanya jasmaniyahku ini dan rohaniyahku ini daripada nur Nabi Muhammad, supaya sifat hasad itu menjauh daripada batin kita. Karena ini menghilangkan amal ibadah, amal kebaikan. Jadi Rasulullah bergelar Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Ujar Rasulullah bersabda, laisa minni dzu hasadin, bukanlah termasuk golonganku orang yang suka mendengki, wala namimatin, dan orang yang suka adu domba. Itu kada diakui Nabi, termasuk manusia ganal. Rawahu Tabrani. La imana liman la amanata lahu, tidak beriman, tidak dikatakan beriman bagi orang yang tidak mempunyai sifat kejujuran. Nah orang tuh mun kada jujur je Nabi, kada sempurna imannya. Kita mun ada misalnya kayak inilah, lakas-lakas kita bertaubat kepada Allah Ta'ala. Waladina liman la ahdalahu, dan tidak ada agama bagi orang yang tiada menepati janji. Jadi kita bila berjanji lawan orang, janji mangawini bebinian, bujur-bujur menjanji ini kakanakan kita nih, jangan ada berjanji aku dengan pokoknya hidup sama itu menikam imbah katamnya aku kawin lawan ikam, sakalinya kawin kalain tuh ada tempat janji ngarannya bebininya maka mahadang pian siang malam kata guring mahadang lalakiannya, sakalinya kawin kalain tuh kada dapat janji ngarannya. Nah kada menepati janji, sakalinya kawin kalain jodoh ketentuan Allah Ta'ala. Cuma jangan berjanji, namanya berjanji insya Allah dinglah menyada jodoh kita, mudahan kita bak kawin. Kada bapak anu kaai menyiapin kawin kalian, kada bapak munnya kita kada jodoh, tapi mudah-mudahan kita berjodoh. Nah itu kan kaito
Ini jangan berpasti pokoknya dengan aku kada kawin, bila aku kada kawin ke lain, bila aku kawin ke lain aku bunuh diri. Nah itu maginya neraka, bunuh diri. Sekalinya bergantung di pohon apa? Sekalinya bergantung di pohon lomboknya mau mati ya. Pohon lombok patah betang lombok. La iman liman la amanata lahu. Tidak beriman bagi orang yang tidak mempunyai kejujuran. Nah, jadi Allah tuh suka kepada orang nang jujur, karena sifat Nabi itu pian sidin sifat jujur, tidak pernah khianat kepada para sahabat maupun kepada umat manusia. Nabi itu orang yang benar pada syariat, benar pada perkataan, benar pada hakikat, benar pada etikat. Beliau benar, tidak pernah menyalahi daripada aturan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajah, beliau juga pernah mengatakan, ujar sidin man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membesarkan atau mengagungkan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan li qiraatihi, dan dengan sebab orang itu maulid dibaca. Nah, sabab bubuhan pian hari ini mengadakan pembacaan manakib. Membawa apa hari ini Pak Haji? Membawa apa kita hari ini? Membawa apa? Alhamdulillah harapan kanjang malam ini. Nah, sabab bubuhan pian pakai kumpulan membawa nasi lawan lauk pauknya. Dengan sebab orang itu jasidin maulid dibaca. La yakhruju minad dunia, tidaklah keluar daripada dalam dunia, artinya kada dimati akan Allah Ta'ala, illa bil imani, kecuali beriman. Nah ini ngalanya wasilah pian perantaraan kita supaya mendapat rahmat Allah, supaya mendapat husnul khatimah, lalu mengadakan pembacaan maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya pembacaan maulid Nabi, pembacaan itu ada hubungannya dengan Rasulullah. Pada biasanya membaca hadis Nabi, yaitu kisah Nabi juga ngarannya. Membaca kisah Ummina Khadijah pasti hubungannya lawan Rasulullah. Membaca manakib aulia Allah Syekh Saman Al-Madani pasti ada hubungannya dengan Rasulullah. Membaca manakib Guru Sakumpul pasti ada hubungannya dengan Rasulullah. Membaca manakib Dato Kalampayan pasti ada hubungannya dengan Rasulullah. Tiap-tiap nang ada hubungan dengan Rasulullah pasti mendatangkan rahmat dan keberkahan dari Allah Ta'ala. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Dan Allah tidak akan menyiksa, tidak akan mengadab mereka yang beriman selama engkau wahai Muhammad ada bersama mereka. Syariatnya kita nih melihat nang kacungkungan nih, kita nih menghidupakan sunnah Nabi, sunnah para sahabat Nabi. Hakikatnya kita mendatangkan, menjahirakan Rasulullah di dalam kehidupan kita pada syariatnya. Tapi pada hakikatnya, hakikatnya kita nih melihat gawian Rasulullah buai. Bahari Rasulullah kayak ini bakumpulan lawan sahabat, lalu kita nih mengadakan ngarannya namanya menzahirakan gawian Rasulullah, ngarannya menghidupakan sunnah Rasulullah. Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati, barang siapa yang menghidupakan sunnahku atau gawianku ya Nabi, di ketika umatku banyak nang meninggalkan sunnahku, banyak umatku meninggalkan sunnahku ya Nabi, falahu maka baginya ajru mi'ati syahidin, ganjaran 100 orang pahala mati syahid. Sunnah Nabi nang jarang wah ini orang menggawi. Mudahan kita kaum mamalakan basalindang waktu sambahyang sunnah Nabi. Amunnya ada pian bisi salindang jangan disimpani, dipakai barangnya seminggu sekali kah. Kadakawa seminggu sekali, sebulan sekali. Kadakawa sebulan sekali, munnya kawat tiap hari. Nah, besalindang sambahyang. Pakai ini.
kina andak di sini. Ini salindang karenanya. Nah, kina andak di sebelah sini pulang. Mun ka ini nak kadeda panglah. Nah, ka ini kadeda. Ini nang ka ini makruh kadeda pelajarannya. Nah, andak ini. Syukur-syukur pian be imamah balilip. Nah, rakaatani bi imamatin khairum min sab'ina rakaatan bila imamatin. 2 rakaat dengan bersorban lebih baik daripada 70 rakaat tanpa bersorban. Sunnat haji kada haji, jangan mahadang tolak haji pian. Aku jah terus kada purun jah geuin buhuma bersorban marah am. Padahal kan orang tuan guru biarem. Kada bapak itu jadi doa. Bayada keluarlah kemana guru aja. Amin. Biar aja Pak Haji saya bersorban dia nak ketamban deh. Tak ajut pian abuya melihat, di sini Habib mana datang nih? Biarem. Menyimahimungi Rasulullah. Rak'atani bi imamatin khairum min sab'ina rak'atan bila imamatin. Di luar cara maju pian. 2 cara maju belum ini. 2 rakaat dengan bersorban lebih baik daripada 70 rakaat tanpa bersorban. Ayo ja sopan misalnya di masjid bersorban, di rumah bersorban, dalam kamar sorangan. Biar je latihannya kayak itu loh. Nah, kayak ading-ading deh. Bersorban nah balilit. Kada bisa kena insyaallah kena belum belajar. Nah, bersorban balilit. Ulun berapa ikong da ijazah. Artinya sudah diijinakan oleh guru-guru. Lawan abuya ayahanda Sukri Unos Martapura. Sidin tu orang bebirik anu majer di Darussalam. Kemudian lagi lawan Habib Ali bin Hasan, Habib Ali Khaidir. Ada juga ijazahnya lawan sidin. Kemudian Habib Aiman bin Muhammad Al-Habsi. Nah, itu dari Yaman ambil ijazah juga. Mbak itu pulang lawan Al-Mukarram Abah Guru Munawar bin Tuan Guru Haji Gejali, Guru Ubah jurang. Rasanya 2 kali ke 3 kali kalau beliau tuh cuma binang sanad bersurban, betongkat, apa nih juga nih. Nih, napa ngarannya musafahah. Nah, nya ada nangka ini, ada nangka ini. Nah, nangka ini di juga nah. Nang berikan di beliau. Nah, nih, ya juga. Mun bepanca malam ini bepanca bapak tahan tangan. Nggih. Tuh dari Nabi pian. Ujian Nabi man safaha aliman pakana masafahani. Barang siapa bersalaman lawan orang alim sama bersalaman lawan aku. Ulun bersalaman lawan guru ulun. Guru ulun bersalaman lawan guru sidin. Guru sidin bersalaman lawan para sahabat. Sahabat bersalaman lawan Rasulullah. Sampai pian anuannya kita tuh. Kina bilanya ada sampai kita bertemu hadis man safa aliman. Nah, kita praktikakan kina. Nah, kayak apa bersalaman nang julang musafahah. Nah, ada juga yang betongkat tuh sunat kayak ibuan pian ini betongkat sunat sebujurannya kayak nih Pak Haji nih sunat betongkat. Nukar Pak Haji tongkat ada nang 1 juta, ada 1,5 juta, anak murah paring. Tabang banyak. Nah, bila umur 40 tahun sunat betongkat, mana ketua kita? Ketua mana nih? Ketua tuh sunat betongkat. Nggih. Nah, nanti rumah ramba betongkat presiden. Lagunya ada tongkat yang di tangan jadi bisa buta. Sunnah Nabi banyak. Babinian sunat juga betongkat pian cilai. Sunat betang jambu kadulah tongkat. Barangai betang nang apa? Jurang nang toh belimbing ulah tongkat. Bila umur 40 tahun cilai sunat betongkat. Ummina Khadijah mencontohkan jualan kita. Rasulullah melajarakan sunat betongkat. Bila kita betongkat sama kita menghidupkan sunnah 124.000 nabi. Pian tongkatnya betongkat warik buka. Ulun lah di rumah ulun tuh banu ada warik. Turun ulun ambilan dia yang liur. Hanya mah natingi bukaan deh nya. Gena-gena wariknya pian kayak nang anak nang kayak kanakan halus tuh. Maka bejenggut anang wariknya nya hutannya habis dah. Bukaan ke kampungnya sampai kayak di rumah kami itu di rumah tuh ada hampalam kuini niur bebuhan. Nah, pada jadi lok makannya. Jadi julun udah sanak tinggalilah julun. Alhamdulillah Pak Haji pian di pasar ini gitu. Kada menghabisakan nya pian. Alhamdulillah sama pada bejenggut juga. Allahu Akbar. Ayo kita berniat. Wah ini belum kawan menggawi sunnah Nabi. Berniat barang. Ya Allah, ulun belum sanggup lagi nah. Hendak menghidupkan sunnah Nabi pian. Berniat barang.
Nah mudah-mudahan kita apabila kawa mengamalkan sunnah Nabi rasa sopan je belum haji je bersurban. Ini dasar itu gue mengamalkan sunnah ini memang berat dulu. Ujar iblis, jangan. Ini menangati kita, nafsu kita yang jahat nih, jangan nih kita pada akan nonton guru, biaram. Ya keluar ya Pak Haji Abdul Hamid, bersurban, begamis nang berserindang kayak nang apa jurang nang berumpi itu. Ada pinando tuh bang orang wadah kami, jurang nih tuan guru kiai mana nih. Jadi orang namanya sangka baik jadinya kita, sangka baik jadinya. Orang gila tuh lah bila mau bersurban, hampir orang gila. Tasbihna kayak nak minting. Allahu Akbar. Tapi hati-hati juga lah ulut sekali Pak Haji bahari jila tulakan ke Masjid Martapura, Masjid Al-Karamah. Ada bersurban pian dihigat tiang guru. Ulunnya hanya aja bertamuan. Cium tangan nah. Sakalinya ujar nang anu paman ulun nih. Tuan guru Haji Sapriansah ini. Ujar sidin siapa nyawa cium tuh julun anu tuan guru itu orang gila aja sidin. Allahu Akbar. Nyada pian Martapura tuh. Bersurban orang nggak begamis juga. Hanya orang gila. Masya Allah. Orang gila aja memakai sunnah Nabi. Ulun sangka baik, ulun tuan guru cium lagi bahari, lagi bujangan. Jadi orang gila ya memakai sunnah Nabi, kita melihat sangka baik. Ya teman cium, maka lu mencium aja nah, berbalik itu juga pian. Sekali padahkan paman, orang gila aja istok ampi sama cium ulan. Allahu Akbar. Jadi pian bagus saja bulah ada di simpanan di rumah nang laki pian nih. Oh abahnya, pakai abahnya itu selindang tuh. Aku jenis laki sesupan ayo abahnya ada papain lo sehari dua nih marah dipadakan orang nang napakah tahan ya dulu ini kayak itu Nabi itu ditawaki diludahi orang ada kita kan diludahi orang menyambati kita bang itu aja kayak Pak Alimnya aja biar aja dengarkan aja orang nyambut kita alim alhamdulillah orang nyambut kita tuan guru alhamdulillah ujar orang itu kayak Habib alhamdulillah tuh ada apa bian nang penting niat di dalam hati kita menghidupkan sunnah Nabi karena cinta lawan Nabi mengharap ridho Allah Ta'ala dan mudah-mudahan dapat syafaat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi ulun dan bagi sampian bertaan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dosa mama abah kita mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin.